akulat me kichu adim em prudip long pi kerapa jerdak. West Karbi Anglong Chinthom constituency kaparlo lapera long kidam tang ni phai inkoy rapli arkoya check lo por phai sirkep apor malom surita chatri akulat men gas kilik pen ajok kulat along petrol diesel dokok pen mecholo. Lasi Prudip long pitami amithang a constituency arat akisung ke pho ahut pini lapera long humri dam si kisung ke pho det atumapan pe blanket lapen atangka kerapa jirdap.